Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АльхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Ва саллаллахӀу ва саллам Ӏала набийина Мухьаммад, амма баӀд. Тахана вай дӀадолуш имам Ибн Къаййима яздина жайна ду, Ад-даъ вад-даваъ олуш. Лазарана дарба цуьйцун. Ткъа жайна дазар бахьана хӀун хилла цо? Цуьнга хатта веана цхьа къонах: «ХӀай имам, цхьа къа ду ша латадеш. Амма и къа диталуш дац шайга. И къа бахьана долуш рицкъанах ваьккхина ша АллахӀо. Рицкъ, тӀедогӀуш рицкъ хадийна шайна. И къа бахьана долуш декъазвалар кхоьру ша», аьлла. Муха цӀанвала веза ша, муха хийравала веза ша цу къинах аьлла, хаттар дохьуш веана иза. Имам Ибн Къаййима цунна дуьхьал кехат язъеш жайна яздина. Цуьнан цӀе Ад-даъ вад-даваъ ю. Уггар хьалха ша жайна даза дӀадолуш хьадис даладо цо имам Бухарис дийцина долу. Абу ХӀурайрата дуьйцу. Ӏан Наби, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамара элира аьлла: «أنه قال: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء». АллахӀа цхьа а лазар даийтуш ма дац, цунна дуьхьал дарба даийтина а бен. Имам Ахьмада дийцина хьадисангахь, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء». Баккъал АллахӀа доссийна ма дац цхьа а лазар, цунна дуьхьал дарба доссийна а бен. Цунна дуьхьал дарба доссийна бен АллахӀа цхьа а лазар доссийна дац. «علمه من علمه». Хаийначунна хуур ду иза. «وجهله من جهل». Ца хууш вуьсур ву боху пайхамаро, ца хууш. То есть и шайн дуьхьал, шайн лазаран дуьхьал дарба хиъначунна хуур ду иза, ца хуучунна ца хууш вуьсур ву иза. Ткъа хӀора хӀуманна а дарба ду. Имам Ибн Къаййима боху: «وهذا يعم أدواء القلب والروح والبدن». Яра общий чу лоцуш ду. Вайн мотт лазар дарба аьлча, хьан дегӀах кхоьчуш дерг бен лазар дац. Кхузахь кхоьчуш дерг дага лазар ду. Кхузахь кхоьчуш дерг хьан син лазар ду, хьан дегӀан лазар ду. Уггар чӀогӀа хьуна кхоьчуш лазар хьан дагана чу кхоьчуш лазар ду. Хьан дог хӀаллакьхилчул тӀаьхьа дерриг адам дегӀ дӀадолуш ду цунна. Пайхамаро ма-аллара: «إن في الجسد مضغة، فإذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب», аьлла пайхамаро. Баккъала дегӀа чохь цхьа жижиг дакъа ю. И нисъелча дерриг дегӀ нисло. И телхича дерриг дегӀ телха. Хьан дог синтеме далахь, хьан дахар ирсе хуьлуш ду. Хьан дог гӀайгӀане далахь, хьан дахар хӀаллакьхуьлуш ду. Хьан даг чуьра арадолуш ду. Айюб, Ӏалайхиссалам, 18 шарна, цхьана риваятангахь ма-аллара, 18 шарна вожна эллена иза цамгаро лаьцна. Амма дегӀ дӀадаьлла хилла цунна, амма дог чохь паргӀато хилла цунна, синтем хилла цунна. Цо олуш хилла: «Я АллахӀ, яра мотт, яра дог а ларделахь шай», олуш хилла цо. «Яра мотт, яра дог ларделахь шай, хьо хьехо». И ду синтем бу иза. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», аьлла АллахӀа. Баккъала Дела хьехорца долуш дац дегнаш паргӀат. Дуьнен чохь болу лораш, дегӀан лораш бу уьш. Хьан дегӀан меженашна дарба до цара. Амма Ӏелам наха хьан даган дарба до. Ӏелам нах деган дарба деш бу. Кхечу риваятангахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Иштта АллахӀа доссийна ма дац цхьа а лазар, цунна дуьхьал дарба доссош бен», аьлла. Кхечу вукху аьлла пайхамаро: «Цхьа дарба, цхьа лазар дӀадаьккхича», аьлла. «قالوا يا رسول الله، ما هو؟» ХӀун ду иза аьлла хаьттича, «الهرم», аьлла пайхамаро, къанвалар. То есть цхьа къанвалар ду-кх аьлла пайхамаро. Цунна дуьхьал дарба дац аьлла. Кхидолу милла долу лазаран, хьан дага лазар хуьлу иза, хьан дегӀан лазар, хьан син лазар, хьан сингаттам. Цунна массарна дуьхьал дарба ду. Хуушчунна хуур ду иза аьлла пайхамаро, ца хуушверг ца хууш вуьсур ву. Цундела яра жайна чохь, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца, вай дийцур ду къинош, цу къинош хилуш болу бекхам, цу къинош хьан муха цӀанвала веза. И муха ду и къинош, цара хӀун зе ду хьан дахаран, хьан рицкъан, хьан могушаллан. Кху чохь дуьйцур ду цо къинош летош болу нехан хьол муха тишло. Церан ревность дӀаялар, церан эхь дӀадалар. КхидӀа иштта и стеган дахар талхар, цунна тӀедогӀуш рицкъ хадar, цунна уьймар гатъялар, цунна дахар долу беркат дӀадалар. والحمد لله رب العالمين.